Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws os. Hnub no sawv ntxov no na, sawv ntxov no ces mus yuav tau lub khaub cij no los noj, khaub cij pas tej na. Lub khaub cij pas tej no nyob ntawm kuv nab hab xwb. Cib cov nqaij npuas rau thiab rau ib co yauj no thiab na. Es nej ua siab ntev los caum kuv peb noj ua ke na, noj ua ke saib puas qab os. Qab kawg nkaus. Ua hauj lwm tag kis no, yuav tshaib plab ces noj khaub cij tso. Lub khaub cij no ces kuv nyiam kom koj koj na, ces kuv muab qham nqaij koj koj. Kuv muag khoom ces kev noj kev pais muag khoom na. ຕົວນັ້ນເອົາໄປຖິ້ມໂລດ ເດັກນ້ອຍບໍ່ປິດ ຫຍັງອັນນີ້ເອົາໄປຖິ້ມໂລດ. Qab tiag na. Qab tiag, lub hab khaub cij no nyob ze ntawm kuv no xwb na. Hnub no muag khoom ib hnub, tsis tau ua dab tsi, tsis tau tab khiub, tsis tau tha di ncauj li na. Tsis tau tha ntsej muag, ntsej muag tha mab txaj. Tsuas yog ntxuav ntsej muag txhuam hniav ces Txhua hnub kuv sawv koob thaum 4 moos, 4 moos yuav kaj ntug. Ntawm no ces nyob ze kev tsheb lauj ces tsheb nrov nrov no ntwg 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 ib hnub ib hmo. Qab tiag yog. Noj tag qhaub ci no ntshe tsau plab heev. Noj qhaub ci no ces kav kuv ib hnub. Ua, tsau plab tiag tiag, noj yuav luag tsis tag. Yuav muab pov tseg los ho khuv xim thiab. Tsau plab los ua ciav noj kom tas. Ib lub tsheb los thauj khib nyiab ntawd nrov nrov. Tag kiag. Noj qhaub ci tag no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua tsaug na, ua tsaug rau lub sij hawm muaj nqis uas nej los saib thiab caum kuv na. Peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm os. Nyob zoo nej sawv daws os.